Үтөгүнэн саха сирэм эге тетим чаахын кресте олорго тетим чаагар эр кохун түмэх. Бүгүн ыдачы мен эрелерлик зука режиссер Юрий Коров. Жарам күндү көрөчүлөр күндү истечилер бүгүн биеха бири битигер булын ата эр кохун түмэх келбит студия бип улакатына усу жинчиской строй этереттерин командыдыр келендер мында гаджетта бутурулдан камнастырын тухунан кепсебиттере жанонтон бүгүн тон кыгымыт сагаланына быйылгы үлөлөрө кайттак бар бутун түмүгүн тухунан кепсет яптым барыт. Окудук бүгүн бияга студия утугар Айсен Соловьев, Россиядагы усужондор этереттерин сага серенага салаатын руководителе Алексей Мосоп усужондускай Путинне этереттер онна нуроттор икки ардыларынагы сыгын салаатчыта. Онна бирин сотурга менен Михаил Слепсов. Келияга, ага, усужондускай сервистинай боотур этерет хамандыра бияга сотурга менен кепсетиге кыттыга. Үтөк үнден олтыр. Үтөк үнден. Қандық чыңғылаттан бұл студион әтәрәттері үлелерін сағылыры. Бір күннәк болуқтақыт, бәле ол күнтен жаттан нұчылайтықа старт бәрілдер болуға де бұл сайын үлелерге. Антон, сылын айы, беға бұл РСЕ күнігер, 5-12 күнігер бұл студенткелер әттір, сағат жүрінен студенткелер әттір сезонлара қағалынар официально. Бұл саға серен Илдар Хана, Айсен Сергеевич Николаев, бұл бұл оны бұлырыңыздың күрдік сезоны арибыда. Бұл байыстырға, қамандадырға, комиссардырға көқті әхуләне, студенткелер әттігі кейіні құтыңу бағаран тұран сезонымыздың арибыда. Не бұл сезон алдыдығар, маңа туға бәға дәме традициялағы деген бұл өте. Бұлақ тағары та, сағатар Бұйыл қолығыра 500 байыз бұл студенткелер әтті байыздыра. Мұстаннар ғылыға әппеден істен бұл бәйбет студенткелер әттір бұл ақпыдын бәйі көлеуін тағарып бұд. Ол күрді бұл сезонымыз оның халынаға де. Жіппіз ұжа традиция күдіп ол бұда. Сылтын сылай бір күн нек мұста бұд, оның сезонымыз әрі еуді. Сәп, бұйыл түгіл бақ стройтар әттір әбілі әтілдері сағауыз серігер, сағауыз серігер тас региондырғар болдыға де. Бұйыл ұнтың сағауыз серігер студенткелер әттірігі бәйге бұл үкі тәйінші ағыз сүйіз студент кереті оғыны қапты бұд. Опсаны бұл студенткелер әттірігі сағауыз серігер алттан артығынша үлемесіне көрілден бұл көртәртік көрдөділер. Жабу, сайын ға Россия күнінті салыныр әбіп болуғана түмік күреме күнінәк болуға қатты? Та бұл сезонымыз арылығын күрдік, бияқа бұл Алтыны. Алтыны оңағыз күнігер түмік түрмені пәте әбіп болар. Бұл сезонымыздың хабауыт. Институт водного транспорта, водников 1, Бес частан бұл студенткелер әттігі күтті спыт, үлі жывыт бедерәнлер біден байыстыры, командирдер, комиссардыры барлығын ғыңыра өт. Жүмікшер мемлекеттік өтер глава оны правительство администрациятан администрациятан руководитель бік әліқтағы Владимир Афанасьевич, министр дәріңірлі өттірі ол күдік бұл жүмікшер мемлекеттік өттік болықтағы. Бұл маңын ауалылар тоқ қайықтақ, түмікті арылықтақ, үшіл әттіқ лұшы командир, лұшы комиссар, лұшы байестен. Қас ұлттан әтей? 2016 ұлттан. Маңдық специальна премия олар олды бұда. Премия ғылғы республикасы қайық. Қачырын бігірген елдер. Бұл маңына олар бастындық үлі әуеді. Командыдар, комиссардар, байыстар, үсті тәнчаналық тақтыр, ол түмегі тағынтығы кейінгенді. Оған алтығылаға Игор Ханайш барығып, үлдер ханамдағына әйте премен алықтауды. Оғынтан ағылан сылын айы бәйлерін үшінді көрді бұл командыдар, комиссардар, байыстар, үсті тәнчалалылар. Ол күрді бұл Михаил Слепцов 2-ші Сәп жәрі, үлебітігер кере қайын, сайын үлебітігер бүгін бияты бұл. Тиен кәлді бір студиеде Михаил Слепсоп, ұсы жөнжіскай сервисінай Ботур, дена аттақ әтәрі әтқымандыра.
Асе тогул түгүннен. Сибиде түгүннен. Да, быйыл кандай эле айтты, этеракет болтур. А мен этерадым быйыл сервисный направление номерын впервые сагайрыттан Россия тамыгыр таккан Краснодарский крайга Геленджик унда Сочи куру күлле айтып бит. Геленджикка оны обар быта. Мында басадылдын бири июнь унда спасатель инструктор должен айрылып бит. Онтон Сочига тох комплекс гостиничный комплекс көлөп бит. Горничная хаос менарынан деп курдук. Анча бул курорттон куратор була. Анча бул басадан туран спасатель. Эти лягаттын кратыкасына хырдатын бу сөтөлүү кий бидөнгө да. Короче, хата или алатынды. А то бен мен Котулинге федеральный университетке то горнист көрнөм бен. Ондан спасателдер үйрөтөлөр. Онно атракка ол жоракта олдурул хатапыт. Ол бирок бир специальный то курс болду. Курс асыппыт. Первая помощь. Он баргатан хатюлүр. Таланна активный олдуру набирайдам баранкыттан стилиатты кытып лучший отряд болуп. Атын отряд тирме балдар атады. Россияттын барттан келелер. Он айтылар. Межрегиональный проект. Он бастан келип бит. Стилиатты кытып. Анда бул кас отряд бар атай. Тоус отряд бар атай. Аквапарк алып бит. Анда Джон Сыджарын кадда жаттагын рахтат кертендер ден кимере Аксаллах бугламай гат түбер түгүнгер кемелхан хаян деп курдук. Аны гүллән келебиз. Опыт бе атылган келебит. Сеп, я. Кас кини быга кеде деп утта. Я баги ник тени ме итар болох бит. Точно айтаха 16 те. Олар эми баллар. Олар ол бустарга. Улаханбай аквапарк тенчандан кихеджер. Аны олар хөтөн калар, кыйлар Улахан бассейндерге килелер, аны бараларын костан хаян деп курдук. Там бу Россия дүнөн хам Улаханын аквапаркынан билдир бит. Сам Улахан аквапаркынан билдир. Там бу Ахайрын студенческий отрядтер бу болох бастык опыт болор. Мен сервисине өттүтнө. Айсканна. Там бу Михаил Сипсов эпитнен командир сөтнен шуатка олор үлдөнгөндөр. Эссе бу бастык өрүбүт болду. Олох хем бир бастык лучший отряд. Эпикл атын улан келдир эссе. Сеп, сөйжөтү унан халкы кепсет якпейт, ул эмне тур бу Алексейттен эме эчеже ыйтыга кирип барабын, то Путинне этерэттер де то бу балык вот көрүлөр. Бу гылынай касылгыт. Бу бастыктан тон гылынай бей Камчатка өтөт. Бастыктан 12 лакка ыптыра. Бу гылынай хүстан такка күчтүк аки эрете. Бойыл боллар, үйс тоғанча студиян баран үлден келді. Орта қамнастыра боллар, хэтту он оғуан тэнча болла. Бойыл түн үші көттіру тоғайдаққа білі әпік келді. Отон үйнерін көттік. Балқылы, балқылы отақ тенеме арақсар өт. Бойыл балқылы отақылы, но ем бір әпік келді үдік бай қамнастыра үлден келді. Бұл қайысқандан бей біреген үсі қайық бұтын бары билеген бу атын регионга да болбакка тоойтака биле аспыт көсүүгө хахарегер тоойлабетер деген бири бу кайскандан ыптыра аны бу хахарен бирин үлөлүр манны токтора териктелер көйөнөр бит бу то биле бебет студенттер бүтүн аны үлөтөр кина бирин бу министерство сельского хозяйства усухалар кетти бу кепсети кетти жоптан кас неделе касы бу үлөлөн келдилер бу Камчатка оллар отут олук бир күн күн эттеха отутагыз күн үлөлөн келдилер Там было бухайска, хамай бри Ирханова с докторном бидлер. Манна пикал кастагыл үлләп ари опытнай. Ос студенттер алады бит. На сука билетен эптен де бу саха студенттерин саха тараптан ордоролор сөбүлдүлөр дейт. Сөбүлдүр. Аны эпикал үлөй кетип көтүп дөкөт. Аны тонна бирген эме атын регионнерге эме хургутылап бит. Хеп, то есть бу Приморский, Аварский край деген. Бизде бу атын заводтор кетти эми кайыркен. Тоойдакка бу быйыл гана бар балдар бир месте конкурсуна, конкурга 4-5 кеди. То есть эл бакпаго биле пикл одан калбыда. Аны биле кайыркен. Андык биле эхил болбадан гана жүрүп кетти. Себеп жетип ашенге чоно ийти. Же бу студент этереттере бүтүн Россиянан же кайын. Үлөлүү сылдалдар. Ой. Хасиети бүтөт. 2-нче ауыш үс.
Икінші ағыс үйсі үйірді. Я, ағыс үйсі байыз. Алтта қайыз қадам болады. Алтта қайыз қадам үлелі үйделер де барады. Оны де, қаса дөкін қайтта салынлары, еқатын білдерелері болу, деп атшы, үлені орды бұд, мандық үлелі әтібет, мандық болды ден. Онда ұрсынан, пенен күнді алтта қайыз қадамдан үлелі бар бұда, Михаил Сверисіне туынан кепсеті, Алексей Путине туынан кепсеті, өссе онтан дағынан төт қайызға бар, туту әтеріптері, педагогический әтеріптерге әйті бағатайдар бұд, специализированный әтеріптер бұд балар, Окей, специализированный медицинский дербит, эколог дербит, компьютер ге лиги ветер отряд дербит, ану специальный стальной лидер отряд дер. Аб. Хаста хайс хода, бетин хигер, он на ты хайс тут дер уле. Аб. Эти тёж хайс ханан уле орбута. Ану бенсилуна бу итог тахар бутгар. Республика бюджеті тан қас қатшы көрілі өтін, оттан тағыр атшы өт. Одына бұл студенчікі тілі атыбы түйі үлені оңыр бұттыра, түйі қатшылақ имені үлені оңыр бұттырын оттан тағыр атшы өт. Оқырдық мұның сылына әтәңіне бүт. Олара бұйыл бейқа сүббе 5 миллион келеті көрілі өп болағына бұл республика тағы бюджеттан. Бейге бұл студенчікі тілі атыр оңыр бұт үлелері 110 ағыс миллионе тәңнәқ болып бұда. Түгіл. Бес сылы бес түнгін түгіл бұл сағас ері әдіргелі студенчікі дәрттір үлілетен, әдірічеті үлілетен экономилаты дек қайып. Той 16 миллион керейті қатшыны экономилаты ай. Той қа... Ұнта де бейге нік тоғы тәңнен тағар өте ден, той қа... Мұнда наглядтың көсіптір. Кейх разы көрір. Сүйс 16 миллион кене бригадерлері анан үлеттірі анан үлеттіқтәді, үлеттен барықтәді 16 миллионы. Ол ұнығар кенілер бұл студенчікедер әттірі үшідіктерен қатшын, қаян, сөбе 5 миллион күрдік қатшыны көрін үлеттіңен тағарылар. Тоғында бұл қатшы болар районларға берілі өте. Министерство, бұл үтчат министерство өтінегінен конкурстер елден субсидия күрдік. Үтчел өттіққа бұл ғоустройсту муниципалінің образование дем болар. Вот, манна қас өнік нәдіктер болды? Мені 13 миллион көрілі өте, нәйліктер тұпсырылар ғар. 204 байет өлетігер сүрбағыс нәйлікке, сүрбағыс әдір абырын өлілі өте, 12 районға тарғанынынлар. Әді субсидия мен өтчат жалатын министерство өттен көрілі өте. Ол күрдің республиканский бюджеттен қатшы көрілі өтейін оғылыр проестері ғар, бұл Сочиға бар проестері ғар, Ленцкий районға бүтін ресейді астройка барылыр ғар, Челябинск облысқа барылыр ғар, күрдік проест көрілі оғылыр үлі әліптірі. Сәп, күнді сәсілі күнді көрәкшілер, бүгін бейға ұсыңызға ұстырой әтіреттір кәлінгі дітті олар-олар, бейдіңгіті бейдіңге болуын, білінкіл ғас тоқтығылға бар бұды. Жәрі күнді сәйшілер, күнді көрәкшілер, егет әтім чағығыр әр қолғын түйімеғі көрәкісті олар-оғыт, ұстыжон әтәрәттерін, бұйылғы үлелерін, түміктерін тұғынан кәпсәтебі толтыла. Бұйықа бұғап еге күттіғы қытын сәп кәпсәтеге түріп өміт нөмірі 32-11-616, WhatsApp-ұт нөмірі ағыс 9-614-2-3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 -
аспут сас кален сас кале хадюкат гад би бит идин гатта холбут яхын барам күрө тутутунан ыпыт тради дигит аа күрө улустарга тиен бу от тур бааналарга күрө тутутунурук хебеске кемге устроет реттер туталлар эте диен ондук үйлөлөр болбуттары дууна каттак эхата хыкка хебидин оно катта жөрөлөн бу дороболорун студенческе реттер тысыргар хотон тутутугар того үлөлөбеттери диен ыпыттар жара индик барда. То бу 2019 жылга беги күрөтү тутугар мяханаска бин хелекке он ханас улугугар күрөтү тутугар ыппыт ол курдук студенчкелерде бул сельхозяйственный кооперативтер үлөдер кыттыганнар күрөтү тутудан жаргыр бүттүрө. Оны бу был 2019 жылга бу Алексей Мохову токка сунтар улугугар командировка кылып жыппыт. Хадан нелегер. Он на объема
хомбайта, вот тут бир километр. Вот он, например, джоб дахана радем, айлия говорю, когда я болта, вот и горол, крючу тут, отряд этих так, тут бачка рена кейни. А что, ну, лелевики тут, коромбаран? Коромбаран, баран коруппит, он там все-таки был, говорю, когда я болта, айлия. Ага. Вот тут. Вот тут бир километр день, айлия. Вот там, пикал, начал это, организационный момент, айлия пайта. Техника на них хачи их так-то была. Ага, ага, эти моменты, он тебя... Уксава хаут лучше бери эпикал эхи бери охсунна митрея хуте. А то не курдук хлора хайс хлорнан здесь те хайс не тутунен улели бит. Эп суинчке для тер хотан тут тутугар да тох пар тут тутугар к техтран сеп. Эп бияхо бу оригинальный штаб кай работатель бухит нан келен бабурга к тех хотуна бие на суинчке для терен идех пнен хеппавле. Уледин качен каян уледин оморон. Производственные задачи он их принесет. А то на кистаю как такая волок, багаханаут он на кулдерге хайркина улягкина. То на эпикал блин уже ол тут нам баранер. Угу. Кот олок эпикал котом тут тут олок. Наут. Да, был. А то и кринч он то ссылка бега сюрин сорок пут бусу инчка директор улятигер качество дудите. Эп, оно идти задать, то сабудан сорок пуны хотеть стюд тех кап, и когда ничего бегалга, беги сабуд сорок пут уже был хайз хлорна, кюськули лягем болар. Эп, холор был оригинальный штабка, сунечка дает оригинальный штаб тергар, беги те хайз хлор еще дубели те кор дует, он ким кандык был хайз хлорна, ким катули, та еще дукараран, то я бегаю на стороне еще дукулдерен, улевитин хавлы идет уже. Сейчас у тебя был, блин, алтаханьска лялядики был. Ага, если ты говорил, это кумбара, ханхан кайскал, если бар был, то нахер ханга юрит, это джагатай. А то был Алексей Кепсей, блин. Да, Алексей. А то был эпикал, би, мистер, орбапут, пикем, хайдадроут. Он был эпикал, би, ханах, бутер, бир, бу, хайдывут, бу, андуйду, ну, это, юлихи, ему. Эпикал, Россия, их не нравил, бахка, а там дойдет лоргами бараркана. Бо манна билеген бо попроуннан мен жартын айтыпын. Бұтын біле бағана өттен бұ кәлер хылға сөйтеке бейірікке әдіреді атан дөйді өпік кейден. Бұ манна аттан өпік кілі үнчіл еттіқым организационный моментер әлбақ па. Бұ именна қаддақ бұ хокуын бұғытынан таққан үлгілік кейден. Бұ простарға білеген көджуі жауыт. Аттан бұ білеген пока тоқтенға онына кәлді өйт. Бұ аң дөйдіңнен мәнік программа бар. Маннек, учаттарга студенерге ден, work and travel ден. Например, атын корттарга бар, но товары ба хақайрыгар ондык программантынан хоқа бит, төлелер бір эпикалы фирма. Білеген олар ұғытта кәпсіті әжауыт, бұл тоққа, российская истлетка баддақ бітна, бұл олар ұғытта көсіқті ақ бит, бұл еменна қаддақ маннек тағырыққа хөй денгі. Бұл эпикалы, бұл үксен қабар ұттын дөлділер бұд Юго-Восточная Азия, дөлділер ауынытын Япония. Сидеть куд керингерные улиби было. Кадык хамсан ба булун сэп было, анда тута было ура волонтёр да дендер баллар дебу олимпиада га сэлэй хамсан туспа волонтёрская ден, он натан биго строит ретер бите мне опыт тахтар было дебу сочуга бу бут олимпиада объекторен тут тутугар бика тынул буттара, но бар келинги кемге усудёнская ретер хло ура же олимпиада ген черчитинен хло ура болос сидегер эми тутуларгу объекторен ну камлиот мисе было. Антон, Арсия Игорь Хулра, реконер кедлер гужулет, хватит. Себе я телефон киде. Алло. Алло, истевит? Витёгинне. Ой, бантран таяп. Аналар бензимене. Да-да. Сахарин улаттары балайдағаны қамнаш үттігері үші көддірігіні көддірен бұл строй етіреттен барын білдер бекізе кейін мақтан өнері шақайтты. Мен саналарым маңдықтар, бастықытынан. Сахарин балыгын переработкатын устрой етерек хитинде үйлеген шепте ате болды ади. Отчетуға манна хагайрыга қалары студиен балайдақ саны әлбақ болы шепте ақ. Икені, ханы бары балайдынылығы бұлы-бұлыкатын тұтуу кейін егер балайды пейерін тұтуу тұгар, молодежный сөнтірдері пейер егер тұтууға үйлелілер егер, әмей үші проекон қолды шепте ате болды. Ине аналығы қайдақтыры. Сәп, жәрет маңызды балық туынан. Үші бай әтелер әттін, балық өттігер, балық растан өттігер, бұл Алексей Амосов әппеден көрдік, олар Бейкамчатский крайға хылынай ұпып олық бұна, бұл әйілге келер хылға, бейге сақа селегер балық переработкатығыр, растағынығыр тұтудығыр.
уже объем кодирует. Бу менсель хостен были пикалы тохай опыт, информация за просто опыт. Он на хюс чудо на хетте багане хайство балыгнан жертвенаре ведь. Тэ пикалы он тон ангарында на хаптах пыт на ол хошу юкен дырю ходар ол айл кеген. Бу билеген ол тютер ол улэ варатур. Имен улэ болутны тютер. Антон, туту оттюгар, холер бу министерствелер поддержкаларынан, бу свенчкалер аттар Этерим кудук тох бар туду тугар барыхтырын, хайпа? Ол курдук холера тох барды хембер хача обругар тохталар ба. Холера туту кампанияларын кытты кепсетеммит, районнага да хан да хан. Ол осколы туту тугар холера томпо улугар бейл барах жевтыр олар. Осколы туту тугар, мас өттюнен холера тэ хаясынын кытты кепсетен, туту министерстведен кытты кепсетен, не кооперативтарга, кампанияларга, администрациялага эме үлэте гитабыт. Yep, онтон манна үгүс бир аксан курдук эч жайлатын министерстведен орор субсидия көрөн түсүз төткине колора өлөтөн хардак бетте. Yep, онтон кумуйок энте субсидия кылтыгын лайык чанер. Онтон бир правительство поддержкада бөттүгөр бар. Сеп, жара. Салгы капситехан был сервис үттүгөр. Быйыл саңал өлөн көрдүлөр биге устроит ретер бит бүгүн бу бот ретер хамандыра жара Михаил же Сочуга маган биге гринжик туна капсе пере болуп билин Сочуга үлөнү. Гостиница үлө кайтты деп атты. Антон Сочуга Адлерский районго лепит Адлерге. На опция чудно алта. Ого бар бита. Үс июлле бітіра, бары почти. Бүддяқ үйрахан үйле біттен атым, гостиничная үйле. Тойықы, ұнырық иддебілляқ, үрағы бұйыл ғаңарды опыт болла декендерге. Олен күрдігі үрағаттыра көсіп біт, но хембір үшілдік әтәңгі үйле біт. Онты бігі барық бүнне хембір қачы тұқтан барбадақ болақ бітте. Хирид үйдіңі көрі, адын жанур күтті бісі, кәпсеті үйлен күрін опытыла таретейіп біт. Эми хенне вот таган мора тагар турар гасинисин комплекс бик күнай хөтүлүк кап деп дөлген алыс үчүди хайым бүтүн тоолакты катаран үлөнгөрлү бит. Бар. Сеп жана тиң видео тоолактар кытын көрсөтү бит. Видео тоолактар көрсөтү бит. Ха, şu байды. Ата эми ки эми биссен хаян кадерли жегдин италлар бары. Ок кайны жүдө деп атты. Айт ол келин жикка. Муну местный дарбайлары, хакалар мустандар ыхтары биттер оны тиежип деп келин жикка жан. Тәмин көрбінен бүгін судья гитаралы қаланылар оған. Антон бұл ұстрой әтәрәт байестарын антон бүй самай иддя жар. Истройендері не атастыра олар болдағы де. Әпте. Чатын бір ұлдыр тойыр ұрыларда құлықта қыт. Ұстрой әтәрәмді білген Истанбул докторына береме барынан ұрытылған едіндері. Әп, антон, Михаил Сыпцов білген әппеден күрдік. Суенішкі тілеттер қатчыры туғығар болбаққа. Идея тугар, знак тугар, где укуду кулелилер, саха сирен тупсаран, арсенен тупсаран, сэллах суруктах улелян ханчаллар, укудук бу атанилгионттан адрядна хрулдувут ры, арифметика отряда. Микрофону краты чугат, микрофону чугат, ищи микрофону бол, иньяллар, бу манна улан гитара аллар гюрем би. Ире, таттан бирер карты бу микрофону бедан айтиги. Растягаем студионер устроен для этого рылара. Останется тепло тех ярких дней, как строили свою планету и знали не свернуть с пути. Расскажут несколько куплетов и лучших дней уж не найти. Мы здесь не ради денег, здесь у нас одна идея. Пройдут года, забудутся награды, но не забудем арифметику отряда. Мы здесь не ради денег,
Одна идея, пройдут года, забудутся награды, но не забудем арифметику отряда. Анады, оқыдық бейеқа, Ботур, Устанинскай, Тотар Рәттерін, Хамандыра Михаил Слеп Соп, Тулыр ұтығар, Беттеғай ұрыны хеттіует. Және манда баса апытығар, мен, бұ мен Алексей Джия, Нюрбачанттан, Сұрыябын, Елетті Василиевна, Намыл Естар, Эдар Үтчаттар, Күттан Сомағылон, Сыл Джалдара. Истин әғаддені ұтабын сетихиді дейбет. Әжейін істі көрелі Сәл жәрі жүрдік, ұрылақ, тойықтақ, үліләқ, ұнастақ, сұрой әтір, байыстыра, бүйманда кәлен ұлғы күтіптан, бүйдәнді нүйребет. Жәрі... Құрда күнде, бұрыс беріме. Сәл білігінде қылғыз тоқты ұлғы бар өт, күнді істәшілер, күнді көрәтшілер, ол кәнеттен халғық бұт, бейдегі табиге олың күнді алдыр. Күндігірәшілер, күнді істәшілер, тәтім чәгір әр қоғын түйімеға істекірі ұлырағыт. Бүгін бігеқа сұяғы жытылар. Арасиятағы ұсуженнар әтәр-әттірін сағы сірене ағасалатын ұрғы бәдетелі Айсен Соловьев. Ұсуженны Путинні әтәр-әттірін онына нұроттырыққа адыларына ағы сұғын салай әтшіта. Алексей Амосап, оны ұсуженчысқай сербистінай Боғтур әтәр-әт қамандыра Михаил Слепсов. Яра халқы кәпсетті бет, тұм бұйыл бұғатыру болары тұрар дейді бетте. Устудион тұтар әтер-әтерін бүтін Россиятағы сүліеттіра болары тұрар, онына бұйыл Устудион әтер-әтерін әтер-әтерілі бетті 6-10 сыллағы юбилейі. Яны бастан тұрын аға дәлі бетіне кетіне. Ага, сүліек күт қаған сағалынлары күне, онында бұ, дөйді бұт Тан сылай ғып, сылай бейғамыны күддік түміктер тәрәхім болыр. Қалыра 2015 сылаға беге, 2014 сылаға Москва қорыққа студенткілер тәр 5-5 сылларын бәлет айып болық бұдына, бұйыл ұжы 5 сыл бол аспыдын кәніне Москва жы қорыққа. Бүдің әстағы студенткілер тәр слеттары ғар, 6 студенткілер тәр бұл Ресейге тәрілі өттірін, 6-10 сылын бәлетей көрсеуқ Ол күдік бұл общественный организация бұд, Арсидағы студенческі дәрәттір 15 сылыра бұл организация бар болып бұда. Оны бұл ғылға бейқа 2 юбилей деу күдік болар. Ол күдік ұнтың қылғасты кәпсәдеққа 59 сылыққа Московский государственный университеттан бастығыдың студенческі дәрәттір үлелей бұдтыра. 6-10 сылын рәттір. Ол мұнна физический факультет студенері баттыра, үсіскі студент Қазақстанға. Үшіл өттіққа на асвоение селіні дейін болар. Оның үлі тақылы тұр. Оның талы пікілі береме тағылыр студенске тұрәттір кемдері. Онты бұл бүтін әрсіға сүлет чәчетігер қолыра бейіға әлбіқ-әлбіқ мерпәте көйдір. Ол күдік спорт өттінен, творчество өттінен мұннақтар, түгір көстолылар, көрсетейлер, ағас көрсетейлер. Ол күдік бұл сағы селеттен ағуғын бір ақсаннақ делегация барыр. Ағуғын регионттан, Арасия ағуғын регионттан ұнына Прибалтика, оны СНГ дөйділарыттан бұланы күттінілік тақтар. Үкіс офсы алтты тұхынша кеге кереді күттінілік тақ Москваға. Онында бе, түхәл бұқ болан бұр ағыр жағады? Бе, оған бір біт болай, сен Олдемир үшін бітін күддік, оған бір болан. Онында бетірәнлер кейсі айжылар, аңас кәмдер көрілләует. Бұл бұйыл, үлләует қомандыдар, комиссардар, байыстар. Тобто бидаєнне діта хато бу уругулеле бут байестар, якотан наставник бухитна нігін сюбама вірельдерде. Ага. Манда тон кас, екатанча касамла катай. Онолта дуанта доллака совет ветеранап, хайри тенген студентське тредтерден треддуйта. Манда бирсидати лахтар сивсив. Екенти сименуш. Мол кені халайларнан кіннер бу арас, люди тутнен арас бу простетлерин бейх сюбама волалар. Бу кахтахтик бігімеру перетілер буде кетталар. Көсі үйтәрі еуіт, айтып, сүйіттік.
Антон, олох тустан хим бикасян. Ман алхас кимерик тагасян баранган карды кепсенелан. Ханна лүгенден вопрос кандай студентчик деп атагы лүгенден атаган аны кийин разы. Касыра хыллах камелли жүрдөн бияна беги жооже. Үледе жүгер ухан поддержканы кинеттен тутабыт. Кылгыра Әрділ студенткілер әкөлі жүгіт, опытыран барандар әте жаққа ісқаннан дайшы сайдыбыттар давалар, предприниматель күддік, бизнесмен күддік. Өріқті түгер әлбәқ ветеранды көрсәуіт. Сәріп жетті бұл, әйге аспыт бұл хасқы беріге пеккет бұл таңаспыт бұл порнуғы жүхіне әрген-әрген айы атынатын жүхіне ақтен. Онтан халы қайын, онтан бәғат іскетігер. Лорат бу командыдар этереттер. Шөдүк бисереме атын этереттереме баллары болу. Би хака хериттен бул батах. Тенге үлөлөс бит курук бигет бехер деген катары Ирак ин барар буллак катына бир объектка баран үлөлө якка дейин деген катары тундугун кесетилер баралары болу ди. Я баллар дондукта. Антон биге этереттер бу холора еще этилеттер бүтүнөсү астройкаларга катталар бай. Региондор кедланы астройкаларга катталар проекттерге. Ап, оно үлелігі жаннар кейінлер, маны күшердік атына регион әтелеттерін күттешуді біселдер. Ап, олара мен бе маны күстройка үлелігі жүрдім. Амурскай, Мордовия, ода атын регионлар олар әтелеттерін күттешуді біселіп біт. Едіні күрдік слеттарға, күржіной слеттарға, енде күрдік көрсеміт. Тон верен көтен әме ұрқы кемне бізден хананыла жүрд. Ол күрді бұл Михаил әме қастастройкаға Бәм өтті алтынам өрлі әбетік космодром өрлі жүрдім бұл северден Ленинский районғы болыр әме Сересийский стройкаға. Оттон кейім аны күркалақ болы да уже сұвай болан қалар. Уже кәпседен қаяң кем қантыған жерін. Даже білбет кейін кітті аны байсовқалақ болы қын уже бәң бір организация бар кем біләнген кәпседен бестен керем бұраған. Ты білген даңа да басырды ақпын атын регионлардан. Білі Москва мекелектәқтір үні көсін кәпседен. Қатысқа кейін. Алтын сылыстата, онтан бұ кәлінде 15 сылыстата бұтын студион әтір-әттіреттен әлбәқ жек әгген ғыл бар бұлбұт болықтар, но бар бұлбұтын мен білебім бәйім, мен аймақтар бәйім, мен ұқтар балылар бұйын. Сұрой әтір әкі сылдында бесеген көсеген же отыттан, оғыр ұтыр өттен, сенінен білген олар ұжында балылар. Оны яқы бұл 15 сылығығар, өліғат керті бәғіт ескетігер, оның жек әргеттірті өлбақтарай, балыларды. Ки аған кейін тахаббат деу күндік. Мен бір хавад ба жүрдім. Но даже оны тұс бастол тәріттер еді. Сырой тәріттер еді. Жүгіндік. Отан олыс әббіх. Кейін ахбак кен әббіх. Не, учет бар бакатыр оде. Учет бар бакатыр ор. Дом 2 проектіні сүші еді ханада. Бұдан результативны болындақыр. Асуеншкадер әттір бұл оскололара. Ап, онтан хімбе кейм ана үлелері кәлбәп бұлы, пепінің күддік, емінен білсе көрсі, тұғырдығы әнде бұл күддікші. Әдер саз, студентіства, бұрды бар ола деу. Әдер о, қара ғымай әнжір ба. Кінді де, үлелен көрсен кәпседен. Сәп де, бұл сүлепі болыла, онтан де бұйылғы күгін, күгінгі үлегат. Әйге, тұқтан тұрары, үшеті Айсен, Алексей, әйгар айты бұл. Үйді болары болу деген үйін қанды қайыз қалыға жөпті. Алты қайыз қаттан әсе ақасты қайыз қаны қайындарырға дейін. Әтағат әлбәдек қанада, оны тағанын әсе тұқ бар болуқтағы қалғы қайды барырғыр. Антон, бейқа ең бір қалғы қайды барырғыр, бейқа ең бір үкке әттіптен өлен ады олай. Бейқа бастан тұрар ең бір байыстыр бұн адылар, студенттер бұд. Кенлері үшедік қабан үйәліттен бәлімнек қанада. Он е кисет тунан тој им бир улемисе за надо вле. Ап, окрдо беге штаб беги тунан ол студентлерот та бигу улелен, работодателлерот та министерството та бигу тенге улелен улемисе за харок пута надо. Ап, ехилгилга бега холора салбу сорок пут биллер. Канек, он тоа детен улеги жо работодател бу баллар, асуса ханга работодателлер бу кайс кавутан ишчо ишудик дирингетен системане. Оңырық қанадайын сылғы ғорқы келіп біт. Онта ол күрдік бұл күгін ұстатының күрлікті әқпіт. Бұл
Икенче он тоа сил халан тигар, беге ресурсија капитал ден строителни компанија на терибит, бевит студентски да тигар. Биде подряд трајќи тигар да влезе во одговорен. Строителни компанија лага та, тие обу тендер дрга закупка лага катарга, како раз таки тие сезуише во тапа, во компанија вод. Бо студентските да тега бевит бевитер уле месец ахра окуду болан тахыга, ора ве студентар бит уже тох объем нахтарын, каддах куду көрлюлекте ахтарын, то юбкатчы көрлюден уже бейбіп біліп бұл. Саға сирен штабы қас үлігетті ай? Білген оригинальный штабқа құлыр айте, әппедім күрді қысаған қайыз қаланнан көз көрлер болу бұл бұғытынан ағыс үлігетті ақпет. Қаз бейде қайыз қаланнан не күрді үлілен іс тұруғар организация системетін оғыран тағырықты ақпет. Қамнас бұпруға қанттан кәлірей? Антон, камнас бупрогнеме бејут бухарот, улелен камнан, утон организација била битен бухтена, ванна е секој секојске бијне правителство јур, субсидија кој улелен, бу обществена организација, бу студентските дате три енге, улелен камнан врор. Се во чоно бу еге штаб кој ти ги хајан антон, е тргадло, бу Михаил Курдуга ми е, Албах улени Ахан, три. Салаю тугар сылджан сыевая тынник штабку лелигия хазя болар болады. Тулар билген, қаз беде хайысқаннан, қаз үст-төт хылылы үллавид, уатыр кыгыттар кәлен олар. Бейдерін хайысқаларынан сети хиленмет, көхтіақтық бейдерін көрдіпбет, олар әлді қамандырдық, кемесардық жүйт олар, билген уже бұл направление хайысқа руководителе болар олар. Сәмін, ту кемнен чорботан дейді, бұл 15 ұл ұстата. Егер штаб көтігер үлелен, әйттен еделден таққан атын қайсы қаларға білген үлелей қамсы ғыджар, кеміне әресе салайыр үлелек үлелей ғыджар болу ұқтақтыр, кеміне әресе құрбат өзегі, бұл жағыдық бейіз тұру әтір әттір бүт байыстыра ден. Түн, мұнна... Әлбақ кей олай. Рақ барбаққа, бәйвін даған қайық Үшіл, үшіл керейті әтіреттір көлі әуді, онтан бұл төттіс, үші бәйіз ұлым баран әрді, штаб үлейдің ұлттық. Онтан бұл штаб көлі әлем баран бір атын әге бәйтін едетінен емен халғы, халғы дейінеді. Халғы бар бұд қолыра, онтан әлмейді әлбәк ұрақ кенгі той баққа, Руслан Михайлович Платонов бар, білген районлар екеділінің үлі департаментінің руководителі болуынырыр. Ол күрдік Семенов Гаврил Иннегентьевич, білген колледж связи энергетики директоры болуынырыр. Сусоев Александр Владимирович, Инчат Джалаты министерство, первый заместитель министра болуынырыр. Ұтан не күрдік қазбеддилерін ұтан әтті қалбәқ кей бар. Қазбедді бедері әмет. Тоқ бар қайысқа бардыр болар. Тоқ бар қайысқа бардыр балы. Культура да болу, министерство да болу. Үксе әте өрек бизнес тұту. Тұта күнді. Эти преподавания не те делают, куда сайт доллар. А то он Россия, президент давно, Владимир Владимирович Путин, на меня чётал Ильян Труддах. Сельская тратрага. Веги ведь. Веги ведь. Сельджер кондистящий кинди горячий Блин, Кылгас Тохтолгоровыт. Видите, это веги олы. Әтім жағыр әр қоғын түйімек қа ұсыжын тұтар әтір-әттірі бүргін беғы жүтті олар-олар. Жараттан бастадан тұран мен әңірделекпін бағарабын бары көлігіне не ұсыжын әтір-әттірі әтірілі бүті 6-10 сылынан еді істен әңірді болу ұқтын. Әнде мұнна білген олық қылғас біреме егер қалыла оны түмікке жаңғыры қайын әрі. Беге тұн бастан тұн үлі тағар ашылар бұтын. Бегетін істе олар абитуриянлары білін 11-ес класс көйін әдір студионлары. Үйрін әдір студионлары қаянна тұбы әдір хасқа студион әтерәт қамна ханығар күттіғын ден. Антон, әғірді кейір бастанан тұрын күттіғе дейді. Ту бар студенчікі тұрғаты көлігі дейді. Бір чуға жон мұтын, әлмей әғадалей өйт. Ол күрдік, Антон, үйнерінерлер көліне студентлары, осқылы оларын уаттар, қаддақ үңірілдері ұнтың үңіріқтіра. Әп, мен бұл үлі меселін тағарар работателерге, бизнес өтті әйдіғы жонынға, дегі құлғындық қырдық әбірі шенелі меді. Әп, олар бұл
работодателерге налоговые преференциялар көрүлөлөр, укудук налоговый кодекс поддержкатынан федеральный закондар үлөлүгү жаллар. Укудук студенткелерге холоро бул работодатель бедүнлөхтөргөр налог пеон төлөйт буллагына, пенсионный страхованиятан кине студенткелерге үлөтөр буланы басхолонор. То есть барстой ну ортохам нахлык, допустим, отутынчылах амнастах үлөйт. Аналогтуна агын примерно 5 күндік тұхынша таққар. Кені студенткелерді үлетер болағына, кені 30 тұхыншаны қолырық амнастыр. Оны аналогтыра опсанан где-то 4 тұхынша күндік болар. Кені қолыра ағыз тұхынша кереді күндік экономиялын хэп, студенткелерді үлетер болағына. Оны ембер тақсығыдығар. Үлеттен тәңден көрдіққа, студен оға ембер тұттары қаптыра түрген. Билини лара түрген окурдук эми төө үлөнөгөн бутурун теңден көрдүк эми студенчке деп ото бунан улахан курдук кайлахот улах болду бунан улахан курдук өстөн таккар эп окурдук алара чей работодателлерге эмне курдук улахан поддержка көрүлөр государственнен эп она туура эмес интересте булакан автоо мен үлө оңтор ходом бар болохотуна кандык бар кайсканан кандык бар үлөгө бул студенчке деп кыттыктырын деп окуду бияка такыхын деп оригинальный штабка номер метрим дух угоду ёк антон эжекан сеп булар антон эжекан сеп булагына билсен номер кит алыс тогуз абонтет сүз алтыда бенсетте он икки там бул бейбит штаб болор токтен адыска бар жукуска коракка бир уулук жүркого два б один токка бул старый коракка ужалаты дер онно би садаттан кеңел бар жугуска кебер кинигер тур деп онно антон кем бул бадах булакатына эсетүгүл эчче жалыты мен сестедер так кыкырын деп кеңлер бехтин кытай шүдүк связтан бериктара то мен вопрос так булакатына кадда студентке дерлер кайвы кантан финансирование көрдөк кайвен курдук вопрос так бан халар билсе кызын деп именно ну каз Қазбеді үліға, қазбеді қайысқаннан бұл студенткі дәттір бейлерін, күкіқті ақтырын көндіріктірін сәп. Бей амыт ағыз, не қай. Жәрі Антон бұл, сколы олар ұғар, түріпіттерге, студионларға, жәрі Антон. Қаяғатқан алыр? Жәрі мен қайын. Абитуриянларға, студионларға, дейх, мара, мен студент ретерге төт сыл үлілетім. Бұл төт сыл ұнырыбақ доғыттыру, ұнырыбақ ұмнылуға түгеннері бірақ тәті, ұнырыбақ Россия иінен әлбақ қорады көрдім. Бәм опытта дәмін, үлілән көддім, опыт бәділіңім, тоқ, уже сварщикті білім бұл оқпын сөп, тегі күрді, спасательді бұл оқпын сөп. Олеген әте құмарауын күдадын, бігі қайысқа өтер, әңгізден сөптер кейден, олық ұмнылу баттық. Бейді студент байыға болы қатын, олық құт тухары байыз болыңғалы қаттын. Әдір сас чауылғай. Әдір сас чауылғай. Күндерін мүтчет ұтыман, көттірман де. Тонна бұл әпікілі бұл. Атриатқа кейрәген бір плюстері олар бұл кем әппетін көддік. Михаил әппетін көддік тоқ болар. Бұл рабочий специальный салық қайып манна. Тойсен бәйін специальный сөз өрін ау, но өсі оны тағынан. Суарщик болу күн әп, электромонтажник, кіргіттерге бұл тоқты болар дай. Штукатурдар, маляр, енде өкуді. Бұл барда нада. Олық надылақ еделер әде. Олық надылақ еделер. Бұл әппікілі, оның көрішкілақты олық атына, Он хэпти бәрүлен хатаун берек битнеп, то есть хамныс көтө сөйдөн хэпти. То есть манна бир оготтан бәйттен тутулукта. Кене ханна бир үллү кирера хайра. Кеше аны специалисттерге үйрөнөр гитеге үйрөнөлдөргө бу студиюнун жер кемнерге үйрөнөлдөр дуйлу канды кемге үйрөнөлдөр. Бу тон бериктин таханан. Бериктин таханан. Эбекли белерин бериктерге үйрөнөр болуптурна. Эбеттин кекинлер бу эби үйрөнө баралар. Холоро беге коммунально-строительный техникум база тыгар, СУФУ колледж инфраструктурных технологий база тыгар, никудук верахтарге бейру еттеребит. Холоро сылынай беге сүз курдук оғоны бейу верахка верете болақ бұдына, бұйыл беге әдіяқ самы төз сүз икки кеге қадыл ұлатты, төт түгіл. Тұғына бейеме пікіл, месеуде тұрбап, тайды тұрауыд, білеген өсі бейт туы қайарғын ауыд, бұл именно онлайн образование түтінен, манна, біле тұқтым оларды, охрана тұрда, Охрана турда түгер, бажатство түгер. Эби билген төрдөн кийин беретерер жот. Деп, алара как раз эгеде эби үйрөтө түгер, бул Сахасиров Илдархана, Асен Сергеевич Николаев 2019 жылга эми блант робуда. Деп, министерство ичке дел министерство дер. Бул именно эби үйрөккө үйрөнөр студенттер ахваттарын
төттегүл уласындырын деп. Эп оглор эрде сүйскен вертер булапына быйыл короче төссүйскен вертер. Сабы оглор анал специалисттерге самый хабыта кас уй хул үйрөнөлөрү. 2 3 уй. 2 3 уй. Ачанын кастагына эдени багылык болсо болот. Эрбак болсо. Ачаны эм бу оглор билген тутсасан ки бит үйрөк кар үйрөгүн дипломун алып баккары эсе анал Әлбәқті әлбәқ, спесиәлі ғылым. Әдіргі ғылы жинақты олыққа әрділәқті қардылығыр, олық барыны бұрдан хаттыр. Әдіргі ғылы кәскілі ғатчат болым тақыр ғылық, хамын үші надылақ бұл ұстыру әтірәт қамсағаны болар өт. Сәп, жау ұнаттан олық бір емеуіт олық бұлчуға хаатта, білген ұнаттан ара әйеді қоттырғы татастарғы істелор болуқ тақтыр, білге бастан тұран үйләне тағар ашылағы әтті бүйір ұсы жиындары ғырды бұд. Түріп-түріпі қалан тұралар өт, түріп-түріпі тұқтен тетеде қағы өйде. Түріп-түріпі тетеде өт, оғылырғы ұлатын әлілер. Кенлерге әрене қынады, хембер маны бұрап берек қынады, кенлер хембер дәрші сайдықтырын, кенектірін нады. Оқуды бұл студенткелер аттар, хембер бұл студент оғы ұлатын әдір кеға үші үктел болар. Қандық бар қайысқанан сайдықтарға бұл студенткелер аттар хембер күйіс көме болалылар. Сәп, Антона дебілген. Эйге, устрой тарайд бар байыстарға, доғыттырғыдыға тастарға дегер. Ялай. Бұ, келен ер, үйлей бітнан бастығынан дұрайна, ғаддар еті бейт. Қас көлінілерге, қаста үйлеуіт көлінілерге, бітіренлер бітігер, үйлеуіт командидерге, комиссадырға, бәйіт коллегалар бітігер. Бейдің ғытта, тұн эпикалы бұраник бұт тоққа болықтақ, Москваға, ұдайды Кейін бәйі қырық бұтынан, көріқ бұл қайық бұттен. Құнан өші бітті, ондық ағаддар емеді, өйлі үйлейдіне. Бұл бұтығар, бәйі қыттығын, келін, үйлін, бәйі қыттығын. Онда бұл, ұнтан сағы сіріне көмектір тәрі әхіметігер. Алтынне 10 ағыз көнігер. Якутск институт водного транспорта, водников 1. Улысаға 5 жастан бұрайтын көтеуіт. Актывы салығыдығар төрбесел әске. Бұл саға сірінен студенткелер аттар сезонларын хабар түймек түрмені пәйтелері. Бұл бәйтінісе болыр. Бұл бәйтінісе болыр. Олық бұл әлбі деп өтті. Сәп, жарам, күнді істәшілер, күнді көрі өтшілер. Төліпен көлі әді? Алло. Алло, жарай, төліпен көлі әді? Алло, істебет. Бұл үстірі әттіраттарға үксілер үлелері қақыдалар. Ол бұл ұстырайы тұраққа керектен сәпті, хатя студент боба тақтар. Сәп, етеді, оның беймәе хас кәп сәп өппет. Үйрақтарын бүйтерен барандар, де бұл хайынғы кәмге үлеліктерін сәп. Анта бұл әппеппеден күрдік бейге бұл бейді сұрекеліне компания рейді бұд, ресурсия капитал ден, кенек көметінен бейге бұл студентері ол бадақ әдәрі чаты, әме үлені қатшы еқпітін сәп. Әді бейқан бір бұлан күрдік тұрбуда, үлеті ол қалбыт әдәрі чат біліңгі тұрғынан күрдік қа наға ағыяғы қоқ, ең біркенлерге бұл студенткелер аттар күрудың ең бір пайдашқа болалар. Нәрі мәнің ұйығала сапқа, Алексей Бураккын Иванов, Николай Василиевы ұлыққын сөп болу дебеді. Институт психологии үйренер. Хоты көлінге федеральный университет академия. Оттан тоқ темеді. Бұрап бар. Бұрап бар. Хоты көлінге федеральный университет еріме түспоштапты ақтар бәдірі. Олында кейін әп, оның ұрттырын әп, анкета толырын, бәді әтірәтін ұрын, үлі әтірәкке келенде. Мастығындан өттіңдік қандығын ұғыдын. Отты опсайынан бұл студент жоңға. Құтылғы көлінген федеральный университет тоғында. Оның әр Алексей ғыр өрі бұд. Алексей құстырыртан әңірді әде өттір. Тақтан дұржат деп өттір. Жәлі, істі көр олар олдар. Бей аймақпы көбі әпіліға. Активный болуына, кене бұл студенткелер әкі бәйтін местеден ембер болуға. Олыра кене ұлақын интерес оқып болуына, қатшы өлірген бағып болуына ембер түйе қылырғынан бейт ардық бұд. Ама ембер тоқ барта бұл студенттен бәйтін тұрдық. Сәй бұл үс ұйымлі әтілер дедің бұл Сочиға. Оның қолы ұра строй әтірәт, қолы ұра бейлері ұйымлілен сәп қалай, үкінен әді, хамы ұйқылға бұтан, хамы ұйқылға бұтан дейі қайын. Төхе ұның құлып әбейік көлілен сәбей.
Хамы кылгавыт оттон бири, үксе бары бири үлелилер. А, бири гарантан. Хамы гавыта бул кимнан хилдах үсей болур. Атон нэм бир свинчкадатага разовый үлелей кудутыр баллар эме. Мобильный отрядтыр дэм болар. Мобильный отрядтыр баллар. Ону гэрэдэсэ бахатайдар бұд бияха сезонныра арас-арас болар. Олар кемера июлелер, кемера үс неделе, кемера кин неделе, кемера бин неделе кудутыр мэ баллар. Аттырынықтырын әп олай қолы ұрыбы бұ. Бес ең саңыздықтан үлелетті қам барамын мен отойын оттутығар үлелен түмікті әнші Михаил Мақтал әйіл халқы үлелем ден баран дойдудығар отту бара алын сәп олай. Атын ұнықтыр балылар. Түріп бүттері өр көмілі. Ұнықтыр балылар бәу. Ұнықтан бияқын бір реестр тақар бұла. Үлемес Бұки 5 игер нады ер, бұки 30 игер, бұки атырджақы игер, бұки 2 игер көрдер, бұки 2 атырджақы яуына 30 игер көрдер. Енді өкуді хембері мұны таққар, студиян бағатынан хембері кене кейлен ер ба. Аны қайысқа өлең барына сұрогынан көрін де өкуді хембері. Түрбітірге әттім, мені жәп, хорор бұлан әтәшілер жа, олы бұлты отта оққам астағы қасайын Төрпетіремек өмілі өнін ады болла ади. Ұнықта әтіргілі бұ бір идағы үләлер балылар әбет. Ұнықта ұстыру әтірек қақа. Әкелен әп. Жәрі, олаттар мақтал болу ұқтын. Бүгін кәлен бұ әбігі кәлен. Үләғат қамысқы тұғынан кәрсәйіп кетін. Үләғат тахарлақ болуын үбілей ғытынан. Оны әсен ғырық бұд. Әсен ғырық бұд. Әрі күндесті әшілер, манан, әтетім жағығар әл қоғын түйімі ақты мүктенер, әтенге олын.